Nimso Bey arong kacheleng atovar kememedet ajok rat kesung. Tovar kaheno aputhak ghonta 2 sose rat thurpang kachesong. Song throksi atum chelangsi khei anokbe Karlitang Rahul Singnar aphan kachikimo. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Sarupathar constituency angkang Sangti Hidi Senso Bey arong kedam atovar Asian Highway pen kilometer 1 ra achitim ajak keding atovar pini arni anta sorkar pen thangnat kelang ponpedet ajok Rongpho arat atum kachelengji aphan kesung thektiklo pusi Karbi Anglong Live kahumri dam ahut nangpachinidun. Labangso arong isi rong kebanai arong lo, arta lake ningkan 500 soselo, lapen bang 2000 sose arat atum do. Bonta pini arni labangso arong kachelengji aphan kemesen atovar lapen dolong anta pipon pepinlang. Non kedobom a-MAC EM Jogot Sing Engti adung amatlo. Bonta adim anta humri damde pinlang pusi haladak arat atum chethan rinti. EM Jogot Sing Engti aphan MLA batai kethom pahaidunlo. Lasonsi MAC sitame batai hini pahaidundet pen EM anta pamandunlo. Bonta kapahaidun ale ke rong rup kacheleng atovar inghan langbung kedong nang henlo. আৰু লগত পাঁচ গাঁও পৰে। এইটো ৰাস্তা আমি up down কৰি থাকোঁ। কিমান বছৰে ইয়াত 100 বছৰ বেছি হ'ব, কিন্তু আজিলৈকে ৰাস্তা নিৰ্মাণ কৰি দিয়া হোৱা নাই আমাক। আমাক এই বিজেপি চৰকাৰে কৈছে সবকে সাথ সবকা বিকাশ। আমাৰ গাঁৱত আজি ক'ত গ'ল বিকাশ? কথাত খালি থাকিলে। আজি আমাৰ বস্তিত আহিলে আমাৰ local MLA doctor Numal মমিন আমাক ক'লে এইটো ৰাস্তা আমাক নিৰ্মাণ কৰি দিয়া হ'ব, কিন্তু ই আজিলৈকে আমাক এইটো কথাটো খালি কথাত ৰাখিলে, কাম কৰি দিয়া নাই। তো আমি বিজেপি চৰকাৰক এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অতি সোনকালে যিমান পাৰে আমাক এই ৰাস্তা নিৰ্মাণ কৰি দিয়ক। আমি আজি চোলা খুলিছোঁ, কালিলৈ এইটো যদি ৰাস্তা কিবা নহয়, আমি পুৰা কাপোৰে খুলিম, ইয়াত নেকেট হৈ আমি আন্দোলন কৰিম। আগলৈ যদি আমাক ভাল ৰাস্তা আৰু ছাব চেণ্টাৰত প্ৰপাৰলি ডক্টৰ নাহে, নহ'লে আগৰ দিনত আমি বিজেপি চৰকাৰক ভোট নিদিওঁ। আমাৰ গাঁৱৰ যিমান পপুলেশ্যন 2000 এবভ আছে, আমি অহা দিনত আমি বিজেপি চৰকাৰক ভোট নিদিওঁ। Lasi prapjin pen Senso Bey arong kemesen atovar lapen RCC adolong nangpiponvek nangji. Kali pulote non kevangjilang MAC election ahut ke aphu charbu dak sitame vote abang ke pipelo. Tovar ave te vote ave pusi rong arat atum kehang kataram padopon. Athe Senso Bey arong henlo Sarupathar constituency arlo medical sub center kedo lapen LP school tame do. Lasi medical sub center along kedam atovar jongsi lapuson pinak pulote keso ke-un-e apor ahut kosonsi kacheleng unpo. Rat atum kethe keding aphan pahaisi Karbi Anglong Autonomous Council along chetoidun pen lahai kachethur avarsai vanpo pu ning kachethe dolo. Bonta EM Jogot Sing Engti abang ke amek apak kejakdun joi ke kethekthe abang lo. Lapuson amo kevangve a-EM aphan ke pasangjoi nangkokpo. Lapen kevangji apor ahut rat atum chesik dinglo puta ningje rinti. আমাক 100 বছৰ আগৰ পৰা মানে ইয়াত চেঞ্চু বেটোত মানুহ থকা হৈ গ'ল, হ'লেও আজিলৈকে এইটো ৰাস্তাখন মানে ভাল হোৱা নাই। আমাক স্কুল, কলেজ আৰু মাৰ্কেট যোৱা কেইটা চব বিপদ হৈ আছে বাৰিষা সময় হ'লে। খৰালি সময় হ'লে আমাক অলপ কষ্ট কৰি পেলানি হ'লে যাব পাৰে, হ'লেও বাৰিষা সময়তো এনেকা বিপদ হৈ আছে। এতিয়া আপোনাক বি চাব পাৰে কেনেকা কণ্ডিশ্যন আছে এইটো। ইয়াত আমাক ওচৰত EM হৈ আছে আৰু আগৰ মানে MLA সময়ত 3 বছৰ MLA জগত সিং ইংতিও থাকিছে আৰু MACও একবাৰ আৰু এতিয়াতো EM হৈ গ'ল। হ'লে এইটো চেঞ্চু বে মানুহৰ এইটো ৰাস্তা কণ্ডিশ্যন, এইটো পাঁচখন গাঁও ৰাস্তা এইটো ভাল কৰিবৰ কাৰণে এতিয়ালৈকে কি ব্যৱস্থা লোৱা নাই। ব্যৱস্থা লোৱা নাই। EM জগত সিং ইংতি ঘৰৰ পৰা ইমান দূৰ নহয়, 1 কিলোমিটাৰহে আছে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Non malom National Highway 36 adak along krongphli atovar kevanji alam pen hangjo hanghai apor ahut Samtaro arong tovarpi arai along kedo pathu aklam ta kephodun lok aputhak niphai 31 arni Samtaro arong arat do-an kachingvai pado. Bang Labangso amei along Samtaro arong along kedo-an kethe kiding klengdun klengsarpo pen danglok riso ejang atum chingrumsi Samtaro LP School along chingvai chingsai amei kapadopon. Mei along non sorkar pen tovar krongphli kaselam pon ahut Samtaro arong riso ejang atum ning karong kachipi adim tovarpi arai along kedo pathu aklam abangke parlo pondetlo. Bangso kaparlo pon ahut sorkar atum pen sitame nangpachini pon nangji apotlo. Lasi bangso pathu aklam tovarpi kaselam pondetji pu abangke chedondun thekthe pusi Samtaro arong riso ejang atum pen pangdakpon. Pathu aklam kepadamji kalisi rong rup along ason ason kenangji aputhak do-an ta kachingvai padopon. Langhin pen Sarpang Ringti, Karbi Anglong Live. Ningkan 2013 aningkan JACAS asong pen Hemprek apharman kachesong amei kethur ur ahut karlitang Rahul Singnar apran kedamjui aputhak JACAS asong jalinsi KSA, KSYC, KSU, KFA, KNA, KAIYA atum karlitang khei anokve Rahul Singnar aphan ingdeng throksi kachikimo padopon. Kedamtang ningkan 2013 ahut Central Sorkar pen Telangana aphan Hemprek mate state kipipon pu kapangdak ahut apor ahut Karbi Anglong arat atum ta lapuson avarsai keme ahut ajak dingklui pen kehang ahemprek longvek nangpo pura party lapen dhorom chipupe pin pen Diphu rongsopi along erset prungsat kachesong padoponsi Diphu ahavar palinglang cholo. Lapen kachesong amei ade kangtang parpek ajok Diphu ahithi along ke sorkar asai hem me kecho pen chenglok sorkar agari motor me kekailap ajok amehi tokplung anpinlo. Arni ason abangke Rahul Singnar lapen ke ha 1960 APHLC arni pen pusitame, Hill State kehang arni pen pusitame, khei lapen ke longri longprat aphan apran kachipi akhei anokbe atum aphan, arnam plangdamtang, arni plangdamtang atum aphan, khei atirim aphan, atum aphan kopilo pini chikimolo, lapen ke alanglitum pen jakong horang chohang thulo. Alanglitum pen bidi sore sitame chokar, labangso kachesong abang aphan nang-ordun thu nangji, nangchanun thu nangji pusi choningri, lasi la 2014 pen na, la nangkatalon laso Martyr Day pini 7th ingdeng throksi Martyr Day an nangplenglo, laso atengsi nelitum JACAS pen ke dak song do-an, non amat member organization throksi do, alangtum a-leadership pen pensi pini la COVID-19 laso pandemic akesung pen sitame, angbong sitame, la health advisories nangkepi ateng, halaso ateng pensi nelitum chikimolo. Halabangso arni kachesong apor ahut police atum sitame kachesong abangphu atum aphan kekhangdunji pura risim kangtang pen katengkheng kaparu humvaret ajok kopai kelangno Rahul Singnar aphan heli amu keropon klok ajok apran damjuilo. Halabangso arni kachesong apor ahut police atum sitame kachesong abangphu atum aphan kekhangdunji pura risim kangtang pen katengkheng kaparu humvaret ajok kopai kelangno Rahul Singnar aphan heli amu keropon klok ajok apran damjuilo. Labangso arni amat non kedobom KSA akongchunbang Thangsing Timung, Rajiv Lekthe, Rostom Ingti, Longvet Ronghang, Chandra Teron, Gulson Ronghang, Gautam Timung, Jacob Ingti lapen Kolomsing Bey atum aphan ta heli amu keropon ajok avi aphik bunangno. Karlitang Rahul Singnar aphan ke Hemprek kachesong ahutsi apran kedamjuilo apot Jakhong niphai 31 arni ke Rahul Singnar aphan kachikimo arni lo pusi JACAS asong pen kedamtang ningkan 2014 aningkan pen hokpondetlo. Laso ateng pen vangbomsi pining ningkan 2020 aningkan anke phong throksi an karlitang nokbe Rahul Singnar aphan kachikimo arni plengtanglo. Nokbe Rahul Singnar aphan kachikimo pon ahut JACAS asong patirpiponsi Diphu KSYC asai hem along KSA, KSYC, KSU, KFA, KNA lapen KAIYA asong atum ta chetongdunsi ardi pidun. Lasonsi arni kangsam porphai 6 ra minute 45 apor ahut Diphu Ru Semson Sing Ingti Amir Bari along sitame nokbe Rahul Singnar aphan ke-ongdung arat atum milur kekai pen kachikimo padodun. Jakhong niphai 31 nokbe Rahul Singnar aphan kachikimo ingdeng throksi kechok arni asarbura ahin pen kedo-an hamphang asong jasemet JACAS asong atum aphan kurvangthu lapen kachoro alamthe sitame pherangke athengno nangchepaklangdun. Lapen alangli kaningje ateng ke Hemprek kehang kachesong abang ingtontedet ra ansose kachesong kapangtang ponji aphansi klempon nangpo. Kalite karlitang alangli sopo Rahul Singnar akarjong pen danglok Hemprek kehang apor ahut kesung kepho rapet abangphu abangphi atum ta aning oiruipo puta kachiningri padopon. So tame idun kachesong dun pen alangli angkin chepathe dun pensi labangso pirthe pen si odun nangkoklo. Tame pini arni an tame organization atum an dak pu kalilo kadokave along an aphan tame Karbi Anglong an tame kechik kimove on bom. Lapen Martyr Day pini tame ako keklem thulong aphan kero parpiklo, neli kadokave organization atum an aphan tame ro parpiklo. Lasi neli ke pini arni an tame neli nanglitum aphan kadokave tame ansose kachesong pon bom thekji, ansose pangtang pon bom thekji. Lapen neli hem oso chot lapu kalilo, la kepho atum an aphan tame mo aphi aning dukdet tahai la me, jongsi chi-o buplo pulo tangte, lasi kechi-o-edetji aphansi neli kadokave organization atum an aphan tame neli choningrilo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Electronic media along keklang Howraghat Legislative Assembly kaparlo Mahamaya constituency arlo kedo Adivasi arong along kachingthur amo klemponpe pu alam ahok kali pusi kedamtang Jakhong niphai 29 arni Kauri Pahar Adivasi arong along Mahamaya BJP Mandal Committee atum pherangke amei along lamklar chipipon. BJP rat chari asong lake khei dhorom keplakpon avesi angri isi kachingthur amo klem pachingbarponbomlo. Lason thakthaksi Mahamaya constituency MAC mate EM Lunsing Teron ahin pen sitame kachingthur amo keklempon along khei dhorom alam plakponpe pin pensi Adivasi arong malom kachingthur amo klemponbomlo. Laso angthek lake Kajesra Teki arong along Cultural Hall, Ramprasad arong along school ahoi arpong lapen SOPD scheme pen tovar ke kaselampi, Bandhan arong along kilometer 1 sangti aduk ketai lapen Bonglong arong along ta IBS pen longni adim sangti aduk ketai dolo. Lasonsi Adivasi arong tin along kijumnei ta longni anke IBS pen abangke nelitum ningduklo. Lapen kevangji arni lapuson ahok he alam pachetakponpedetji aphansi pachiniponlo pusi pherangke amei along MMC maiphu Purna Ingti, MMC kongchunbang Babu Tisso, dihin rimbang Rajesh Teron, chunbang Dipak Swargiary lapen ari sangho atum ningje. যিটো আমাৰ বাতৰিত প্ৰকাশ কৰা মতে আদিবাসী গাঁওবিলাকত ডেভেলপমেণ্টৰ পৰিৱৰ্তনকামী কাম হোৱা নাই বুলি যি নিউজ উলিয়াইছে, সেই নিউজ সম্পূৰ্ণ মিছা আৰু ভিত্তিহীন। তাৰে আমি প্ৰমাণ আপোনালোকক দিব বিচাৰিছোঁ যে মহামায়া সমষ্টিৰ EM Lunsing Teron মহোদয়ে ইয়াত আদিবাসী, কাৰ্বি, বড়ো, কোনোবা বাঙালী, বিহাৰী বুলি ভাগ ভাগ কৰিব বিচৰা নাই। মুঠতে আমাৰ EMৰ লগতে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ এটাই লক্ষ্য হৈছে। Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Diphu arongsopi pen prekjam adim along ta corona keso keklangbom ajok ansose kaphere angangsi litbomlang. Pirthe kapate hurnut corona keso kelong aphai kijumji kalisi aphi-ong nangbathu-onglo. Lasonsi kedamtang Jakhong niphai 30 arni Kheroni tovar krongthom kachetok along corona keso okpran asatlang kelang kapado ahut Bokul Dey, Chandan Dey lapen asopi Dimpi Dey atum aphan corona keso ke-un angthek longponlo. Lason thakthaksi Jakhong niphai 31 arni Uttar Borbil Kalibari arnivang kangni ahithi along COVID-19 okpran asatlang kelang ahut Bapi Majumdar pu inut arta ningkan 20 ariso aphan keso angthek longpon. Laso ahithi lockdown kecheng ahut penta kangkirdun avelang. Halapu havar kehat se kachelang ahem along ta bang 139 atum aphan COVID-19 okpran asatlang kelang ahut inut ta keso angthek klangkledet. Lason thakthaksi Golaghat District Bokakhat arongsopi Murarka Brothers pu akulat along ta bangphi atum COVID-19 akeso kelongdunlok ajok Karbi Anglong anat kedo Josemet Duarbagori arat atum aphan phere meme asonlo. Athe Bokakhat arongsopi ke Karbi Anglong chekoinotlo. Josemet Duarbagori adunghetlo. Laso ajoine arnivangsi Duarbagori kedo arat atum ke ajat ahormu le chonamdam sitame Bokakhat alongsi kedam ke-ong. COVID-19 kelong arni ta Karbi Anglong ahin pen bangso akulat along kedam atum do pusi chinidun. Lasi kaphere meme dokoklo. Lason thakthaksi Den Arong Montu Terang aphan COVID-19 akeso undet aphi kedamtang Jakhong niphai 31 arni ahem asor atum aphan ta okpran asatlang kelang ahut bang kethom atum keso angthek klangponlo. Harsing Engleng Pharmacy along ta kedodun banghini Bijoy Engleng pen Chinthong Rongpi atum ta corona keso longdunloklo. Laso ajoine Den Arong ahithi along bang 60 atum aphan okpran asaplang enponlo. Halapu Phuloni along ta bang 94 atum aphan okpran asaplang kelang ahut inut Nilakanta Dey aphan corona keso ke-un angthek longponlo pusi nelitum apherangke Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Kheroni pen Mohon Teron, Den Arong pen Bikram Teron, Dolamara pen Arjison Rongphar lapen Howraghat pen Harsing Rongpi atum birta nangpale. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.